Jednostce minut po godzinie 8, a kol nas w studiu nasz gość, redaktor Iwona Joć-Adamkiewicz, redaktor regionalnych nowinów. Witamy bardzo serdecznie. Witam Baju. Będziemy dzisiaj rozmawiać właśnie o tym czasopiśmie, o tym wydaniu, wydawanym przez Bibliotekę Wojewódzką w Gdańsku, przez dział regionalny. Jest to kwartalnik, ukazał się właśnie 12 numer ogólnie nowin regionalnych. Jakie w ogóle zadanie spełnia ta publikacja? Nasz dział regionalny, którego jestem kierownikiem, od ponad 10 lat gromadzi egzemplarze obowiązkowe publikacji dotyczących Pomorza, które biblioteka otrzymuje z całej Polski. Co to są te egzemplarze obowiązkowe? W 1996 roku weszła ministerialna ustawa o egzemplarzach obowiązkowych. To znaczy, że wszystkie wydawnictwa w Polsce, czy to są większe, mniejsze, czy to są instytucje, uczelnie, czy osoby prywatne, jeśli wydadzą jakąś książkę, ta książka ma ISBN, mają obowiązek w ramach tejże ustawy wysłać czy to 2 egzemplarze, czy to 1, w zależności od listy i wskazań, do wskazanych bibliotek. I nasza Wojewódzka Biblioteka w Gdańsku znajduje się na liście egzemplarzy obowiązkowych regionalnych. Co to znaczy? Że jeśli jakaś instytucja, osoba prywatna, wydawnictwo na Śląsku wyda książkę o Pomorzu, nie tylko wydawnictwo z województwa pomorskiego, ma obowiązek wysłać ten 1 egzemplarz do Biblioteki Wojewódzkiej, do działu regionalnego. I wcześniej, w momencie wejścia tejże ustawy, działu regionalnego nie było, ale na potrzeby ściągania tych egzemplarzy obowiązkowych utworzono sekcję egzemplarza obowiązkowego. I te egzemplarze gromadzone były, z tego co opowiadały mi moje poprzedniczki, w szafach. Ale na przestrzeni 10 lat nagromadziło się ich tyle, że trzeba w końcu było je pokazać, udostępnić na zewnątrz. Utworzono dział regionalny, którego jestem w sumie drugim kierownikiem. Dzisiaj ten dział regionalny w swoich zasobach ma blisko 7000 książek, które są udostępniane na miejscu, ale mniej więcej drugie tyle przekazaliśmy do filii gdańskiej, że mogli na zewnątrz wypożyczać do domów, czyli czytelnicy. W każdym razie od jakiegoś czasu, z racji zainteresowań, bo wcześniej piastowałam funkcję naczelnej Pomeranii, gdzie była rubryka lektury, sama bardzo interesuję się literaturą regionalną, nie tylko kaszubską. Myślałam o tym, żeby monitorować ten rynek i żeby robić po prostu listy, ale miałam na myśli po prostu sporządzanie w Wordach wykazów tego, co się ukazało. Ale traf chciał, że moi przełożeni zaliczyli jakąś wizytę w jednej z bibliotek wojewódzkich. Nie chcę pomylić się, ale prawdopodobnie to była biblioteka w Olsztynie. I po przyjeździe do Gdańska stwierdzili, że moglibyśmy takie listy, wykazy robić. I to było tylko rzucone hasło, trochę niezobowiązująco. Ale ponieważ ono bardzo odpowiadało tym moim wcześniejszym planom, stwierdziłam, że chyba jednak pora się tym zająć. W każdym razie pierwszy numer, który ukazał się bodajże w marcu czy w lutym 2014 roku, był sporządzony w programie PowerPoint według szablonu, jakie PowerPoint proponuje, darmowego szablonu. Ale na przestrzeni lat pojawiły się potrzeby graficzne, udoskonalenia tego projektu. Tak więc za pracę wzięli się nasi biblioteczni graficy. Ale zaczęliśmy monitorować jeszcze dokładniej ten rynek, nie tylko poprzez to, co dostajemy w ramach egzemplarza obowiązkowego. Jako moi bibliotekarze, bibliografowie na co dzień opracowują prasę dotyczącą Pomorza i ogólnopolską, i tą regionalną, nie lokalną, jeśli już to z rzadka. W każdym razie w prasie nierzadko odnotowywane są informacje o tym, że coś gdzieś się ukazało, czy to na Żuławach, czy to na Kaszubach. Oprócz tego dostawaliśmy egzemplarz obowiązkowy. Oprócz tego pojawiały się recenzje, nie tylko notki, ale recenzje w prasie. Oprócz tego wydawnictwa mają swoje strony, bo niektóre, wydaje nam się przynajmniej, że prężnie działają, wcale tak do końca to nie jest, bo nie zdajemy sobie sprawy, jakie trudności w funkcjonowaniu napotykają wydawnictwa pomorskie, zwłaszcza właśnie pomorskie na tle Polski. W każdym razie wydawnictwo Oskar, wydawnictwo Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, wydawnictwo Instytutu Kaszubskiego, z rzadka już niestety wydawnictwo Marpress, różne uczelnie typu Uniwersytet Gdański. Tych książek jest naprawdę co niemiara. W każdym razie początkowo
prezentowaliśmy je bez podziałów na jakieś tam działy i pozycji było różnie, tak od 60 do ponad 100. I ta liczba na poszczególny numer do dzisiaj mniej więcej jest taka sama. W każdym razie na przestrzeni miesięcy trzeba było to coraz bardziej doskonalić, bo tytułów okazuje się, że było coraz więcej. Wprowadziliśmy działy, jak beletrystyka dla dorosłych, beletrystyka dla dzieci, poezja, językoznawstwo, literaturoznawstwo, historia, etnografia, religia, przewodniki, albumy, biografie, wspomnienia. Jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. W ostatnim numerze z lutego, czyli pierwszym w tym roku, ukazało się bodajże 117 tytułów. Mhm. Gdzie możemy przejrzeć sobie te nowiny? Na stronie Biblioteki Wojewódzkiej w zakładce u góry strony filie. Po kliknięciu na tą zakładkę pojawi nam się wykaz filii Biblioteki Wojewódzkiej i różnych działów. Pojawi się tam zakładka pod nazwą Pracownia Regionalna. Wystarczy wejść do tej zakładki i tam są różne informacje, linki, między innymi nowości regionalne, gdzie można zobaczyć również archiwalne numery. Po ukazaniu się każdego numeru mam swoją bazę wiernych czytelników, wysyłam informacje o danym numerze i link. Nie wysyłam numeru w PDF-ie, tylko link, żeby można było wejść na naszą stronę i zobaczyć. I powiem panu, że reakcje są bardzo zadowolone. Motywuje to do dalszego redagowania. Na pewno tak. I oczywiście są one przydatne. Wydaje mi się, że chyba tutaj między innymi dla bibliotek czy innych instytucji, które właśnie gromadzą takie zbiory, chyba taka informacja jest na wagę złota. Właśnie początkowym zamysłem moich przełożonych było to, żeby sporządzać takie wykazy właśnie dla filii gdańskich. Ale ja poszłam dalej, bo wiedziałam, że biblioteki w terenie wcale nie mają takiej orientacji, jeśli chodzi o rynek wydawniczy pomorski i na pewno to będzie im pomocne. I tak się stało. Do dziś dnia praktycznie dostaję dużo sygnałów o tym, kiedy kolejny numer się ukaże i czy dana publikacja w tym numerze się ukaże. Pewne biblioteki, typu na przykład Miejska Biblioteka w Tczewie, Miejska Biblioteka w Lęborku, Miejska Biblioteka w Słupsku, tak się sprężyły, że same zaczęły analizować swój powiatowy rynek lokalny i przysyłać mi skany okładek i krótkie informacje o tych książkach, które ja redaguję na potrzeby działu regionalnego. Do tej pory, tak sobie obliczyłam, w tych 12 numerach ukazało się mniej więcej 1000 pozycji. Zaprezentowanych zostało 1000 pozycji. Na dobrą sprawę to na przestrzeni 5 lat można byłoby super bibliotekę z bardzo fajnym księgozbiorem otworzyć. Pokazuje to jednak, że jest duże zainteresowanie w Polsce, można powiedzieć, bo tak jak wspomniałam, to są książki nie tylko wydawane przez wydawnictwa pomorskie, ale też i przez wydawnictwa z całej Polski. Jest tego naprawdę dużo. Pytanie, czy to jest czytane? Dlatego, że nierzadko wydawnictwa o charakterze regionalnym, wydawane przez różne instytucje samorządowe, kulturalne, osoby prywatne, bywają po prostu dofinansowane. Komercyjnie nie opłaca się ich wydawać. Mhm. Tak, ale dzięki regionalnym nowinom te informacje o nowych książkach nie są rozproszone, więc można łatwo do nich sięgnąć. Teraz spytam jeszcze, już mówiła tutaj pani redaktor o właśnie kategoriach, czyli beletrystyka między innymi, czy biografię. Natomiast nas interesują oczywiście też pozycje kaszubskojęzyczne. Jak one się tutaj prezentują? Najwięcej jest ich w poezji. Bywa nierzadko, że pojedyncze wydawnictwa prezentowane są w beletrystyce dla dzieci. W beletrystyce dla dorosłych nie ma praktycznie żadnych pozycji od początku ukazywania się nowości regionalnej. Ostatnimi laty pojawiają się publikacje językoznawcze pisane w języku kaszubskim, wydawane czy to przez Uniwersytet Gdański, czy to w kooperacji Uniwersytetu Gdańskiego z Instytutem Kaszubskim, czy wydawnictwem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Ale nawet wydawnictwa turystyczne, przewodniki, albumy również w większości są pisane po polsku, chociaż dotyczą Kaszub, ale poezja tutaj króluje. Mhm. I jeszcze czasami, bardzo przepraszam,
tłumaczenia. Tłumaczenia z polskiego na kaszubski. Literatury pięknej. Literatury pięknej, dokładnie. Z rzadka prozy, częściej poezji. Mhm. No chyba cały czas jeszcze od wielu lat krytycy literaccy mówią, że nam Kaszubom brakuje współczesnej prozy, to chyba cały czas ten problem jeszcze nie minął, prawda? Tak, widać i to bardzo, bo jeśli takowa do nas trafia, to są to głównie antologie jakieś pokonkursowe, typu opowiadania w kategorii właśnie opowiadań kaszubskich, czyli po konkursie ogólnopolskim Jana Drzeżana w Wejherowie, czy Stryjewskiego w Lęborku. Ale powieści jest bardzo niewiele. W ostatnich latach przoduje tutaj pan Artur Jabłoński i pan Piotr Dziekanowski. Przydałoby się też więcej komiksów dla dzieci, aczkolwiek parę pozycji tych dziecięcych naprawdę zasługuje na uwagę, bo to nie znaczy, że pisane po kaszubsku są gorsze jakościowo. Jestem zachwycona, ale to zachwycona ostatnią książką pana Majkowskiego, Darka i jego żony Werunka, pisanej i po kaszubsku, i po polsku. Raz w roku z ramienia oddziału Gdańskiego Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego prowadzę takie zajęcia w szkołach z edukacji regionalnej. Konkretnie dotyczą one języka i kultury kaszubskiej. Chodzi tutaj głównie o szkoły gdańskie. I w ubiegłym roku promowałam bardzo często na zajęciach tą Balbinę z 4B. Czytaliśmy pierwsze strony z dziećmi, które to dzieci jak najbardziej książkę rozumiały. Z tym, że w przypadku Balbiny jest to tłumaczenie akurat, a w przypadku Werunki to jest oryginalna proza. A oryginalnej prozy właśnie nam brakuje i ona chyba najlepiej tutaj po prostu się sprawdzi, jeżeli chodzi o edukację. Rozmawiamy o regionalnych nowinach wydawanych przez Bibliotekę Wojewódzką, dział regionalny. Rozmawiamy z redaktor Iwoną Joć-Adamkowicz. Jeszcze chciałaby pani redaktor coś dodać? Tak, chciałam dodać, że nowości regionalne są inspiracją dla wydawnictw, które sprzedają nie tylko swoje wydawnictwa, a prowadzą takie księgarnie. Nie ukrywam, że analizując strony internetowe poszczególnych wydawnictw, widzę, że dzięki temu, iż prezentujemy publikacje takie, które nie są wydawane przez wydawnictwa pomorskie, ale szybko one się znajdują w ofercie do sprzedaży, czy to na stronie wydawnictwa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, czy na wydawnictwie czec.pl. Mało tego, ostatnimi czasy zwrócił się do mnie pan redaktor Rocznika Gdańskiego, pan Halimoniuk, z prośbą, żebym do rocznika za rok 2016 opracowała na podstawie nowości regionalnych pozycje dotyczące Gdyni, które ukazały się w 2016 roku. Oczywiście nie były to notki identyczne z tymi, które ukazały się w nowościach regionalnych. Były wymagania objętościowe dokładne. W każdym razie to, co się ukazało w nowościach regionalnych, posłużyło mi jako podpowiedź do napisania szerszych recenzji do rocznika gdyńskiego. Takich przykładów można by przytaczać jeszcze trochę. I one są dowodem na to też, że te nowości są potrzebne i że mają stałe grono osób, które korzystają z tego. Rozmawiamy z Iwoną Joć-Adamkowicz, redaktorką nowości regionalnych. Dziękujemy bardzo. Dziękuję.